Hola, Piro kabar? Ketemu lagi dengan saya Jeff di UMBY. Pada video kali ini saya akan membuat sebuah review singkat tentang tools dari Ryu Power Tools, yaitu multi tools atau oscillating Ryu UN multi tools set dengan set 6 piecesnya, yaitu namanya Ryu RMT 6. Oke, teman-teman udah lihat di sini unitnya seperti ini. Kebetulan ini kita pakai buat dengan sanding padnya. Jadi kelebihannya kalau pakai sanding padnya yang ini, karena dia ukurannya kecil, terus bentuknya lancip gini, jadi kita bisa buat ngamplas yang kecil-kecil atau sampai ke sudut-sudut yang sulit dijangkau, misal pakai amplas yang kotak atau yang bulat. Nah, kalau dia datang sendiri dari produknya itu pakai kotak plastik kayak gini, terus di dalamnya itu seperti biasa ya, ada macam-macam, ada carbon brushnya sama manual dan kartu garansi. Terus yang mata yang lain, dia punya mata untuk motong yang kotak kayak gini untuk oscillating, yang material yang bisa untuk material kayu, plastik dan juga metal. Oke. Terus dia punya yang half moon gini. Dia punya yang half moon kayak gini untuk motong, sama bisa untuk kayu, plastik dan metal juga. Terus dia ngasih beberapa ukuran 80 dan 60 untuk sendernya apabila dipasangin sanding pad yang ini. Yang terakhir dia ngasih mata scraper kayak gini untuk nyekrap. Apa bahasanya, saya nyekrap ya itu. Terus kalau dari spesifikasi mesinnya sendiri, dia itu untuk no load speednya itu dari 6.000 sampai 20.000 rpm oscillating. Dan juga untuk input powernya dia butuh kayak 320 watt. Kalau build quality standar punyanya Ryu, jadi kalau dilihat bentuknya tuh kayak gerinda gitu aja, tapi dia naruh saklar on off nya itu ada di atas ini, nanti pakai jempol. Terus pengatur kecepatannya itu ada di belakang di sini. Dia punya setelan dari 1 sampai 6, dari 1 sampai 6 aturan kecepatan. Dan untuk harganya sendiri, dia dijual mulai dari sekitar 500 ribuan sampai 500, hampir 600 ribu lah, 500 sampai 600 ribu dia dijual di toko yang beda-beda di online. Dan untuk penggunaan alat ini ya, kita bisa menggunakan kayak selain tadi buat ngamplas, kita juga bisa menggunakan untuk, biasanya orang pakai untuk bikin coakan di drywall, atau buat yang ini buat nge-scrap. Ini juga untuk di drywall ataupun di kayu atau di tembok gitu. Kalau mau dicoak. Dan juga sebenarnya ada lagi half moon yang lain yang untuk grout, atau grout itu untuk nut. Misalnya kita mau ngebongkar keramik lantai gitu, ataupun tembok gitu. Nah, jadi namanya juga multi tools, sebenarnya fungsinya sangat banyak tergantung dengan blade yang akan kita pakai.
Kira-kira untuk itu sampai di sini dulu untuk review tentang Rio RMT 6, dan jangan pernah takut untuk mencoba, coba-coba sampai bisa.